Evet, umarım doğru ürün gelmiştir bu kez. Şimdi sizlere göstermek istediğim ikinci hard diskimizi MacBook'umuza takabilmemiz için gerekli olan DVD kızağını sipariş ettim. Geçen hafta sipariş ettiğim DVD kızağı geldi fakat yanlış çıktı. Geri göndermek zorunda kaldım. Evet, bakalım bu sefer ne çıkacak. Güzel görünüyor. Hemen bir açayım ben bunu. Buralarını zaten keserim. Evet, içerisinde bir bakayım şöyle. Diğerine göre daha kaliteli. Diğerini 25 liraya sipariş etmiştim. Bunu 39.90'a sipariş ettim. N11'den. Evet, bu metal ve daha iyi, daha dayanıklı görünüyor. Bunları sipariş ederseniz bence daha iyi. Bakışta sanki vidaları yok gibi. Bir bakmamız lazım tekrardan. İçerisinden bir tane küçük tornavida çıkıyor ama bunu kullanmayacağım. Zaten dandik bir şeye benziyor. Şuraya koyayım yine de. Belki gerekir. Evet, hemen MacBook'umu sökeceğim. Geçen hafta söktüm. Tekrardan söküp bunu takacağım. Şöyle koyayım ben bunu. Yalnız şurayı da kullanmak istiyorum. Bende silikon pad var. Bu sıralara göre koyduğumda bayağı bir kullanışlı oluyor. Şöyle sıralı koyuyorum ki tekrardan rahat bir şekilde bulabileyim. Buralar umarım görünüyordur. Her neyse, ben onlara tekrardan bakacağım. Kaybetmediğimiz sürece sorun yok. Zaten birbirine çok benzer vidalar. Tamamdır. Emin olduktan sonra yerleştireyim. Tamam, bir bakayım şöyle ben. Kadraja sığabiliyorsam. Şimdi ilk yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi batarya, yani elektrik akımı kesme. Çalışmadan önce aklımızda bulunsun. Akımı keselim. İzlediğim bütün yabancı ve yerli videolarda da buna dikkat et. Ben cihazıma ikinci SSD'yi takmıştım. Öncesinde Samsung'un Evo 860 modeli olması lazım. Amazon'dan sipariş etmiştim. Yaklaşık 6 ay kadar oluyor. Cihazım üzerinde şu hard disk varken yaklaşık 3,5 dakikada kullanım hazır hale geliyordu ama bu SSD'yi taktıktan sonra tahmini bir 10 kat hızlandı diyebilirim. Bunun okuma yazma hızı 40-45 civarındaydı. Yaptığım ölçümlerde Samsung SSD'nin 530 zannedersem saniyede 530 megabayt ölçüm yaptığını gördüm. Bizim sökmemiz gereken birkaç parça daha var. Parçaları kesinlikle zorlamamalıyız. İçerisindeki parçaları zorlamadan sökmeye çalışalım. Şimdi şuradaki tırnakları da elimdeki zarar vermeyen plastik sökelim. Evet, bunları çıkardık. Diğer çıkarmamız gereken ve en çok zorlandığım yer benim. Onu da çıkardım ya. Bana ne kadar çok uğraştı. Evet, hoparlör kısmını da çekiyoruz hemen. Şunları da çekiyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Burayı da çektim. Vallahi bayağı uğraştırdı ya. Şunları şöyle çıkaracağım. Hafif kaldırayım ben böyle köşeyi. Evet, burada normalde sökmemiz gereken yerleri göstereceğim şimdi. Şurası. Burası. Toplamda DVD kızağında sökmemiz gereken 3 tane ana nokta var. 2 tanesi şurada. Birisi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de bunun altında, fakat ben daha önceden söktüğüm için onu da yapıştırmıştım tekrardan uğraşmayayım diye. Evet. Başka bir yer var mı diye bir kontrol edelim. Zorlamıyoruz. Sökerken kesinlikle zorlamıyoruz. Zaten içerisinden almamız gereken şeyi göstereceğim şimdi. Bunu çıkarıyoruz. Bunun sayesinde okuyacak zaten. Gelen DVD kızağımız gayet güzel görünüyor. Diğerine göre baya bir kaliteli bir şey. Şimdi bunu uçlarını denk getirerek takıyoruz. Zaten çok basit bir şekilde girecektir. SSD'mizi yerleştireceğiz ve deneyeceğiz bakalım. Oturur. Önce kaba hafifçe oturtuyoruz. İki taraftan bastırıp ileriye doğru yerleştirmeye çalışıyoruz. Burada yapılması gereken bir şey var mı ona bakacağım SSD'de.
muhtemelen şuradan SSD'mizi sabitlememiz lazım. Çünkü hareketlerde falan düşebilir. Diğerinde yoktu mesela. Bir şey de var ama Bir bakalım. kesinlikle bunları sabitleyelim. Sabitleme noktası. Evet. Şurada da bir sabitleme noktası var. Evet. SSD'mizi sabitledik. Aynı şekilde on off var mı? Burada bir tuş var ama bunun henüz bilmiyorum ne olacağını. Bir yerleştireyim. Ona göre bakalım.